Nos oreilles, semblables à des citernes d'eau, dans lesquelles ont été déversés des litres de mots qui comptent l'histoire des rois qui ont marqué ce monde. Moi, je viens aujourd'hui déverser des litres, des litres, des litres, des litres de mots qui comptent l'histoire d'un roi qui a plus que marqué ce monde. Au milieu de ces rois identiques qui ont la même carrure, moi, je viens vous parler d'un roi atypique à toute une autre posture. Au milieu de ces rois qui se font la guerre pour des territoires, moi, je viens vous parler d'un roi qui a tout créé, donc est le propriétaire de tous les territoires. Au milieu de ces rois cupides, aveuglés par la beauté des trésors, ces rois qui, assis sur le trône d'orgueil, dont le blé la prunelle de les yeux ne voient personne, ces rois qui, face aux difficultés, se cherchent des passages entre les ambassades, ces rois qui sur terre ont des bunkers sous terre, ils vont se terrer sans laisser au peuple une aide. Moi, je viens vous parler d'un roi qui piétine la cupidité parce qu'il est le maître de l'or, l'argent et les trésors. Ce roi est aveuglé par la beauté des âmes et son amour pour les hommes est la prunelle de ses yeux. Ce roi dont l'orgueil pourrait être à son paroxysme s'est humilié pour nous sans demander un centime. Face aux difficultés sur terre, il n'a pas de boom que sous terre. Fuir ne fait pas partie de son vocabulaire parce que la souffrance des hommes lui fait un boom au cœur. Dans les profondeurs de la noirceur qu'on appelle néant, cette noirceur noyée d'esprits troublants, ces esprits qui troublent des vies et se réjouissent à de voir toujours des yeux larmoyants, des larmes dans lesquelles baigne le péché, le doute, l'abandon, l'absence de don, à la recherche du pardon. Il nous dit qu'il s'appelle Je suis, donc est toujours présent. Et parfois, il y a ce sombre parfum qui nous fait oublier que c'est un roi parfait et fort, car il a fait en effaçant de façon fortuite les forfaits de nous qui méritions l'enfer. Heureusement que pour nous le sacrifice, il l'a fait. C'est pourquoi je dis et redis que c'est un roi unique, dont l'amour est semblable à une maladie, dont la manifestation de la grâce est comme une folie. En sa présence, tout n'est que mélodie. C'est un roi qui établit son royaume dans ton cœur. Il dompte tes peurs pour asseoir sa foi, pour que tu saches qu'il est le roi de tous ces rois. Ces rois qui se prennent pour lui, ces rois qui ont leur propre parti, ces rois qui chantent la paix mais sont en guerre, ces rois qui vous promettent une bonne atmosphère mais sont asphyxiés. Si le mensonge a un nom, moi je nomme ces rois. La vérité a un nom et c'est mon roi, Jésus-Christ.